ТӀаккха йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: боккъал уйла жӀаьха ма елаш тӀаккха. ХӀа? Уйла жӀаьха ярий? ЖӀаьха уйла яро дог чӀоагӀду Даьла хьоахавара, Даьла везара, Дала лаьрхӀа дӀаэцара. ХӀана? Даьллахь, цхьа бутт баьлча ер а даь, ши бутт баьлча ер а даь, шу даьлча ер а даь, 100 шера, 10 шера, 100 шера сайна хургдолаш дола хӀамаш яхаш, цу хӀамашта хьо уйла а еш, хьо цигахь хьежа ваьнначул тӀехьагӀа, дуненгахь дукха Ӏочувоаккх хьо, цу дог чӀоагӀлу хьа. Цудухьа Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Аба СаӀид аль-Худри ва из къамаьл деш вар, Усамат бин Зайд яхаш, да, Зайд яхаш, Пайхамаро кхеваь, Пайхамара дукха везаш. Цо ийца лай хиннав из мукъа вита, Пайхамар воӀ оалаш хиннад цох, Дала ма ала аллалца. Цун воӀ хиннав Усама, чӀоагӀа Пайхамара дукха везаш ши асхьаб ба уж. Ӏаьржа Ӏарбий хиннаб уж. ТӀем балха Дала хьабаь нах ба ер оалаш хиннад царех Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу Усамата 100 динар денна, дошо ахча да-кх из, 100 динар, цу хана чӀоагӀа мах болаш 100 динар да из. Керда Ӏодаь, шерага беттага кхаччалца, аз бетта дӀалургда хьона, бетта дӀалургда хьона аз ахча аьнна, ахча оттадаь, инкал ийцаяр цо. Хьал аз бетта, бутт баьлча дӀалургда хьона ахча. ТӀаккха Пайхамаро оалаш хезар сона, йоах, Даьллахь, тамаш яций оаш Усаматах, беттага кхаччалца ха йилла, инкал ийцавац. Даьла возалло ши бӀарг ӀотӀабилла бац, аз-м хьалбелларгбий хьо аьнна уйла еш. Ши барт Ӏа вӀашкатеха бац, аз-м цӀаьххалца хьалйоккхаргдий хьо аьнна уйла еш. Цхьа ког хьал-м айбаь бац, аз Ӏооттабергбий хьо яхаш уйла еш. КӀург бе хий хьатӀа-м ийца бац, аз цхьа кӀург беккхаргдий хьо аьнна хеташ. Дукха даха шоай, уйла жӀаьха ма елаш тӀаккха. Цунах вай хьо беттага харц вагӀа кхыметтел. Харцахьа даьд Ӏа ер, ма делаш, йоах, цун маӀан дац из, цун маӀан фуд? Хьажал, уйла жӀаьха ма хилийта уж. Хьо беттага кхоачаргвий хац хьона, кхоанага хьо воагӀаргвий хац. Цудухьа Пайхамаро къематдийнахьа моттигашка йоах, къематди мишта оттаду хой шоана, йоах. Яа хӀама юаш вагӀаш вола саг хьаэцал аьнна, Ӏоткъайда, хьаийца, яа хӀама цу кулга хьатӀаденача хана метта Ӏоткъаш, баге Ӏоткъаш. ХӀа? ХӀанз къематди секунда хьаотташ. А малагӀа секунд, АллахӀ вац, жамаӀат, малагӀа секунд. Цудухьа Жабраил малайк хьадена: «Я РасулаллахӀ, иман фу яхилга да?» аьлча, иман ер яхилга да. Ислам, ислам ер яхилга да. Ихьсан, ихьсан ер яхилга да. Суннат, суннат леладар иштта хьавоагӀе ва, а къематди мича хана доагӀаргда? Хьона ховр хов сона, йоах. Хьахеттар Жабраил малайк да: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل», йоах пайхамара. Хьона ховр хов, хьона хой хац, сона а хац. ХӀана, АллахӀа мара хац, йоах цо. ХӀана, Къуръан чу Дала хьайоах, АллахӀа хайта дац, йоах, къематди малагӀа дийнахьа хьаоттаргда цхьаккха сага. МалагӀа дийнахьа хьаоттаргда. Къемат чу хьадаллалца мел хургдола хӀама хайтад пайхамара. Махьшаре мел хургдар хайтад пайхамара. Но къематди маца доагӀаргда хайта дац. МалагӀа секунда, малагӀа саг, малагӀа лаьтталургва хайта дац Дала сага. Но хьаювц цунна белгалонаш, я РасулаллахӀ, белгалонаш дӀайийсаг аз хьа дац. Ер а хургда хьона хьал, из къемат чу хьадаллалца хургдола хӀамаш хьахайтаргда из. Хьал ер а хургда, ер а хургда, ер а хургда, ер а хургда, ер хӀамаш хургда, ер хӀамаш хинна даьлча къематди гаьна дац шоана ховш хилалаш. Укх хӀамах лоралелаш, укх хӀамаш юкъе чу ма ахалаш аьнна, пайхамаро даь долаш да васкеташ юкъера васкет да. Цудухьа бусалба наха цу хӀамах